Tib thaum mas ib zes tau mas yuav tas nploj zeb no keb mus kib tshub zoo. Zoo, nyob noj ntawd nyob. Tus ntawd yog peb ci no. Qhab yog lawv mab lawv ntxhab li. Mus lawm lab no, koj los kuaj tod. Kuaj lawm, mus lawm. Me txog me nab xab los tom no ib yam. Los mas, koj zawm hlo qhai mas kuv. Qhab tsev koj mus khiav los tog ntau los ua mib mas. Qhab yog koj foom vaj ne kuv tso lus ncaj nkawd me tus hwv. Txha kawm cuaj, txha plaws twb hnoos no. Yav niag pem ua tus ua nyas, ua hluas foom ua tus ua tus ua nyas, nyaj xov yeej w cov ua ntxhais ua vawb, pem si mej cov lawv, hais mej qha tes qha chiav, khaws ntej khaws tub twb pem, has kws nyas si mej mus ua si, nrug pem teb nyuag mus ua si pem los ntawm qhov tsam yiag kiam qhais mej has nug qhais mej no. Yav nug no ib kuv nug twb kuv nav tub yog Ntxhoo Teej yog kuv nav. Niag yog twb rau tuav laj tuaj nqua. Ces no ib tsev lus yuav twb yog lawv, lus yuav twb vais pheej suav ib kws nyas ces no kuv nav twb lus zoo no ib, lus zog pheej suav no thawj kuv nav lus zoo ua nyab, muaj kev txom nyem yuav nim no ib zoo nkauj cuag nim no ib tsis zoo, nej qhia nav ces pab pem lus qhab pem na. Ub, thawj nthem mas tes tias tsis zoo o no, puag zoo li nim lam zoo o no has, puag zoo li nim zoo o no, tab sis mas tes tias tsis yog tes tias nplua nuj luag yuav ua los tsiv txaj luag yuav ua los koom ua si nim no thawj ntej txom nyem. Cuj nyom tig qhia yiag npu zog haib kuv los tuaj ntshav cuj kib nam qhab mas tuaj txav keb mus cuag neb txav keb mus suab neeg tuaj ntxias. Mas txom txom nyem nyob tej nyuag tseb vub nqees txhob tsaab tuaj dau dig tuaj ntxias tov qas no ib ua neej ni hab mas cuj kib tsheb tiav hlo kuj li tes tias ho nplua nuj tes tias ua los kib tsheb tuaj tiav ho muaj liaj muaj txhua qhov. Ho li mas tes tias ho nplua nuj pem tej tus tej kiv ho los noj los hnab zoo noj zoo hnab zoo noj qees nyob xawb. Nej qhia nyuam ua tsawg koj nam na, nej qhia no, koj paa no koj yug los tseg tus nyuag tseg tus tus tseg tus ntxhais. Kuv paa ne kuv yug los xyaa tus tus plaws tus ntxhais. Cov npawg tus cov ntxhais npe hu nyab has sis no ua neej ua nyab na. Ib tug mus yuav cov hmoo tsaab ne, tus vawb mus yuav cov hmoo tsaab ne, lus npe hu Wb no yog Wb Tsaab. Ho tus mus yuav kuab tav xees npuav ne yog yuav Vaaj Thauj, tus vawb nws hu Vaaj. Ho tus mus yuav kwv tij tshaab ne, kwv yuav cov hmoo faav ne, yog hu ua Xyu Faaj no tus vawb na. Tus mus yuav kuv nraug no tod ne, mus yuav kuv cov neej tsaa ne, tus yawg nim hu Xees no, tus mas nim no tus yawg quab quab yees, yawg ntsuag tej ntxhais ua neej tsis zoo ua neej txom nyem, tej ntxhais yog qhib ruag ruag ces ntshai nyob no tseg xob tsaab puas dos dias kawg. Zoo tag, zoo tag na. Koj ntawv tsev los koj lug yuav yawg tub rooj tes no koj kuj yug los kaw ib tug nyuag, xyaab tus tus plaub tug ntxhais. Nim no pub cov ntxhais pub mus ua neej taag cov tub los lag muaj nyag vaaj nyag tsheb taag le tog. Ua tsawg koj nam na, nej hais tias ua tsawg koj tug niag, nyaj lag tug yog ib tug lawg, ib ha nrug peb duam hnub no ib mus ua si, niag kuv foom lug yog tug yog tus nyaag, twb peb duam mus ua si hnub no ib, nej hais tias nyaj lag tug, hawb nyaj lag nyob hawb zog no ua ntej twb kuv nam ha, nyaj lag yug los twb zog no, nyaj lag ces pab lug twb hawb zog no ib ntsis thiab peb nug ha, ces pab lug twb sawv nyaj lag tej tub tej ntxhais tej vawv yug loj tsis tug, nim no ua neej ua nyab le nyaj lag ces pab qab peb. Kuv pab los pab tsis pab tawm daas, pab tsis pab tawm daas. Kuv yuav yias los kuv tus yias pluag pluag ne, tsis muaj nas this ho ces cov pom tsawg pawv ntuv neej. Tsis ntshai, no pab los los pab twg cov niag kuv txhij tsuas noog, hab yog peb kuv txhij hab nyaj lam nas zwb xub dob, kev txom txom nyem tua tua sa, xyoob lawm tag qhe xyoob ntsha tsis ntshai. Peb mus ua si los yav niag yawg Vaaj tsis nyob los yawg Vaaj txeb nuav ntsoov, yav kuv vam yawg Vaaj txeb puag ntsoov meb ob tug peb ci mus ua si, tha chu txeb lam nrug peb mus ua si li has tau, mas peb tsis puag cub nyag. Lawv tais los mus qaib lug noj, lawv dab los yuav mus qaib lug noj, coj lug ua noj pem ob tug mas ua neej koj yawg Vaaj txom txom nyem tsis muaj nas tsis muaj thiab na, tus nkoj tus ntsuag txom txom nyem ne, kws peb piav mus nyob peb tsis muaj tsiaj, peb mus qaib tais qaib nrig qaib dab coj lug noj peb mam khwb, peb ob tug mam khwb mas yuav tais yuav nrig yuav dab coj lug noj coj lug ua noj, peb mam khwb vaaj tse, khwb txhua yam txhua tsaab coj lug noj. Txom txom nyem los koj lam yug loj tsis tug nyuag. Kuv lam yug loj tsis tug tus tsis tug ntxhais. Kawm tug no. Niag cov tsis tug tus tsis tug ntxhais ua neej ua nyab kuj lais. Kuv tej tub ces lam ua neej yais ne, kuv tej ntxhais ces cov kwv yawg tom qab no ces mus ces yus tsis tau pawg tej lus nev zoo tsis zoo los tsis pawg tab sis lam vij lam tsis muaj ua nyab ho. Kuv tus tod kuv mus yuav tej tsam hais tias li ntawd caj ntawd tus tod kuv ua tsis caj neeg, txhua lawm txhua lawm yeej nplawm tus tag, txhua lawm yeej nplawm tus tag. Ua nej qhaib los yawg Vaj Maj tus tsis tug ntxhais mej lam tsaa los cuam tsaa los yig thiab luag dab le tog. Tab sis ua nam ua txiv ces ua nej qhaib ces yus lam sib zug heev le tog. Ua neej yus tuag tuag nej tsis tw tom qab no yeej muaj zog ho. Tuag tuag nej yus lam yeej peev thiav caj thiav tuag no twb yus cov nyuag hais tsaa cuam tsaa yig, tus los tsaa cuam tsaa yig tag ntxhais los yus ua xwb luag tej ntawd ha, yus muaj tsib vuas yus vub tsib vuas, yus muaj tsib nqees yus vub tsib nqees, yus no coj lug hwj xwb yus pa nav txij lawm no. Tsis tus ntxhais. Niag kuv hnov tas koj yog mus tsaa no koj nyuam hauv zog no no yawg khub twb koj no, yog ze ua nyab tsis ze. Yawg khub yog tij ho kuv txiv yog kwv. Yawg khub yog tij, nav txij xyaa hlo. Yawg khub tsaa, no ib lus zog yawg khub tsaa lawm. Yawg khub tsaa. Ces khu nws yog tij, ho kuv txiv nws yog kwv, ho kuv txiv ntxhais nws yog tus kwv ntxiag. Tus nav txiv yog, tus nav txiv, ho tus kwv, tus kwv hu Nuv, tus kwv hu Zes, kuv mas coj qhov nws tus hub tsis kuj da. Kwv tuaj cub pes tub niam, thawb cub nyo tso, cub mos mos mos, cub thawb los li, thawb los li has tas, mej yuav kuas lob zoo mas mej dlaab dej tas, mej hab zoo. Yog mej tsis dhawv dej ces mej tsis zoo, cov niam nyob lub qub tod qha, nyob lub tod, nyob lub tod qha, nyob lub tod qha, tam li rau hab mas, tsis txhob ntaus nti hab tas mej qha no. Kuv hab ne, dlaab dhawv dej kuv sam tig hab mas, yus nam tswb, lus ua loj tseb ne, ua loj hlo tseb, yus nam npoos hab lus zuv, yus ua loj lus zuv, hab lus zuv ne, yus nam npoos hab lus zuv, hab mas yus loj nam npoos ne, ua loj lus tseb vuj loj hlo tsawg ne hab ces yus nam tswb, yus nam tswb tam li tov qas no hab ces ua loj tseb lawm no ces tov qas no hab ces yug kuv ne, kuv yawg yug hub tsis. Koj yog hub tsis, yog koj tus ntxhais ntxiag. Kuv yog ntxhais ntxiag yog Hluas Yees os. Hluas Yees twg? Hluas Yees tau ntawd. Tus qhab yog hlob yog khu twg thiab? Yog hlob kuv tus cawv ho, tus nas thoo hab ces yog hlob kuv tus nus, tsis mas yog tus nruas nrab. Nej qhab ne. Niag, ua tsaug koj na Nyaj Hlas na, xyoo los tam qhia nyuj tshav muaj dag muaj zog na. Nej kuv nav tug, zoo zoo ua tsaug Nyaj Hlas, nej kuv nav na. Yog thawb koj lus yuav kuv vam no, tsag pes tsag zeb qhov twg twb yog khu tsis zeb. Zeb mas, nws ib na, kuv thav qhab mej, kuv lus yuav koj vam thawb koj yiag pluag pluag, koj yiag mus ua, yiag khu ua viaj, koj yiag mus ua qhib yiag khu, nws kuv paa hmoo ntsev, nws tsis muaj tus tsis muaj ib tug yiag siv txaj, yiag khu ho nyom pav phees, nyom pav kuv koj vam coj mus nuav quab tseb ho, nws yiag khu ho mas, has tas nws tseg kuv nuav quab tseb ti ti no, tau bi lam sau kev tag, quab lus mas nws pom kuv qij mus muab dab, puag hab lus cov neej tsaa, puag hab lus puag cov neej tsaa ne hab mas lus ze ua ne, yiag khu ne yog hlob pes yiag daag nkaus txhais txhais tib puag tom, yog puag tus nuv nkaus tom, hab mas ze mus tib ceg qhab, nim no hab mas ua tub ua tij no, khu yiag siav, yiag ze, yiag khu, pes puag kiag qhab tus cov nug, yiag khu tsis muaj muag, yiag khu tsis muaj tus muag qhab yam, yiag khu tub hluas hluas tub foom nyuj foom neeg, tub puag coj lus yaug, tov qee no ua mas, hab lus ua tseb tig rau pes nyog qhov yog yiag khu nuav ne, yiag khu tas zoo zoo ne, caj lus nyog qhab qhab tib tub yiag khu rau no ne, yiag ntshaib kiag ib tug nyuj, yiag khu kiag tus neeg, coj twb puag, tus hab lob coj yaug yaug tov qee, tsuaj taag kuab li ne, koj vam mas tsag yuav, koj vam mas tsag yuav ne, hab lus cia yiag daag ua ne qhab, puas lam yiag pluag pluag tsis muaj yiag daag nqus teeg nqus tiab has lus me, hab mas laub has lus, yiag daag hab mas tham tham twb yiag daag ntshaib has daag khub twb tham tham twb puag, puag hab tsis tshua txom nyem os, puag tus yiab los quab quab yees, quab quab yees, neeg dub dub na, mus ua qhib twb yiag khu tua nyag li. Yog nej ua tsaug na na, pem ua tus ua nyuag, ua tus ua kib los cub lawm tam qhia xyoo tshaj ces cub foom tuaj kuv nam tub nyo lawm nyo tiab, nyo plas hawb diam pawg dawb 130 xyoo na na. Hnub no pem tsis mej mus ua si los nrug pem tej nyuag mus ua si ua muaj luag ntws twb kuas rau ntxhi twb kuas mej ua tag tsis lawm ntawd na. Kuv has pem lug ua no na, thawj ntej thawj ntxub ne, kuv lus yuav koj vaiv ne, kawg tsis muaj vaiv, kuv peb mus cuab koj puag ta ib zag ntab hnav ntsa thiab tej na thawb roj peb cov noj. Nyob ze nyam ne, hab mas khwb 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 koj vaiv, saib cov tsis kheeb kuav thawm zas. Hab mas tsis khwb laus. Nws tus kab nws tus kuai thiab. Ho txog khwb laus ne pem ho txog ua neej pem ho txog xwb tias tsis tus tu qas ua neej zuj zog zuj zog lug, muaj cuab nyuag ho mas khwb laus twb tej nyuag noj tej nyuag hneeb tsis txaus ne. Tab sis mas yog tes cia pluag pluag tsis muaj tsis los zoo ris zoo tsho hneeb tus ncas, hneeb nyi kawg hnav nyob txhais khawv tsis muaj tsawv, lav nyi tsho khuav tsis muaj, mas los nyi ib yam leej tsis laub plaws niab ntawd nkawd nkawd tsis txawv xyov xias tus coj nyuag hneeb, coj nyuag hneeb ua khawv hnav nyob rau ncas tsis mas lam xwb nkawd tus ab tsib kawg yus Hmoob zoo tsis qawm lus qai, tej nyuag lus zoo zoo, tej nyuag tab neej tab sab tej nyuag nyam mus ua nyam neej taag, nyam muaj vaag muaj tsheb taag lub dab lawm, muaj cuav muaj yig taag yus tso sa le tam sim mas hais yog txoj hmoov tsis zoo koj vam los daim ntiab tsis zoo koj vam tsis nyaum koj vam tsis pug mej tuav tej nyuag ua neej rau tom qab tes ua nyaab zoo zoo. Niag tseem mej ob tug lawv tseem yog niag yog yuav pub lug yuav twb muag yug nug yug, mej ob tug tseem nyam has. Nyam, nyam, muag nyam has nyam. Yiag siav, yiag ntshai, yiag khub tub pes kwv tij plaws kwv tij. Yog niag kuv vam ni yog kuv kiav cob yog muag yug, ho nyaj laag ces yog nug yug. Niag qha na nyaj laag na, niag qha ces pes txug nej ntawd na.